Kanja kapa saudaraku mabbicara kanja-kanja ki to. Pak iko engka je tu aga-aga mallaga anunna majatu saudara. Jadi pekko ni? Pura minum kopi ga? Kopi susu awo mi, tau puji. Iya, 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 matu aga. Daripada mallaga ki to. Oh iya. Itu ni ya. Saudara. Tuh, aku sedih minum kopi ya. Iya. Ya, dulu nah. Tabe, ka mengelli. Tabe, meka mengelli. Pepe. La, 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 la. Potong bebek angsa masak di kuali. Nona minta dansa, dansa empat kali. Sorong kiri, sorong ke kanan, sorong ke kanan dan ke kiri. La, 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 la. Anak mene makkeda melo bulu. Weh, nulle mo mettu kai. Iya, Sanna bano. Ane terus padanna sa tebajaitang. Jolo ko marungi. Kaya dulu kejap. Engkana to melo mate, icawa-cawai mopi. Taroni meja tappana canrikku yang penting dia tu le yang cepat canrikku. Jadi ceritanya meka maga? Meka bunuh diri. Konro kami bunuh diri. Pekko je carana meka bunuh diri, pakkeda makkeda pance paje, he. Mate ko, he. Utau ka mate. Utau ka mate. Tali sebenarnya, tali bani. Sini, sini. Iya. Karena peroleh zaman cuppa, Pak. Itu udah salah. Kita perkembanganku, ya. Kanja tu hasil perkebunanku. Atau na mandi ke toko? Beh, ai. Itu aja mandi kena. Magi. Magi, mana kan bandike, oke. Jolo. Bandike. Ya biasa tu ko mappammula bandike, engka le baca. Aga tosi ko munontongi wettunna mattana bandike ko na makka bentune. Anu, Maria Ozawa. Sinai mabbentuk susu. Nangke, ai.